Donald Trump de foñsi giyé goi, hoó de no foror. Tormuz gula de no foñsi goi, endilla foñsi giyé. Foñsonor baade 10 lakor uore kom sanda piya gorí bolla niyóille, 10 lakor uore. Gona mozin, leká mozin saidde 10 lakor uore héngor. No more héngor de. No king héngor de tare. Ehón lamile lam, no lamile muckil asé. Are Donald Trump ore. To ki Iran loi lorai goribo, ki hín solibo ekok. Há? Hoó sai more ekkána gorí. Hálot de beci hóraf ói giyé. Tóile yá Donald Trump e bútoijja bútoijja Israel ore anzam der. Tui ki goillí? Zong goillé ziti zaiyum buli hoi. Hotá híndilla hoi ar diyólla ekkán no. Yá baade Irane hóraf warning di Iranore lorai bon goríyadde, boirok goríbolla Donald Trump e hoiyé de hín, Irane no mane de yían, bilkúl mamela uldo óiye Donald Trump olla. Uldo zeto giyé goi, Donald Trump e bazi giyé goi. 2 dolar héng goddé, 2 arob dolar héng goddé. 2 arob dolar héng goillé hín 200 tiañ, 2000 tiañ, 2 lak tiañ no to, no to. Miliyan, miliyan, 2 arob dolar héng goddé riya. Hín olla bazi giyé. To ki goribo ar? Tóile Amerikar mazé ki ói giyói? Ekkuare Donald Trump or dorwaza uddú bon ói giyói. Tóile Irane hoódde, añára honó hoói no fari de no. Hoói fari, tui oinle kélaito saidde yían. Oinle kélaiyós. Lekin oinle kélai ziti no faros. Lekin zorur yíanor bodola hámaká, oinle kélaito saidde yíanor bodola hámaká luwa zaibo tottí. Ki goriba ehón ar? Buijjó né? Donald Trump e muúmikká Iran loi lorai goríbolla suk de firai no faribó. Tar decór bútore Amerikar mazé ze hálot tam boni giyé goi ehón. Lorai gorar hotá bad de bolo. Iranore zai maijjé, iskulor fuain mari félaiye, oin dóri giyé goi de uri Amerikanot. Israel tara oin dóra no accíl. Amerikanor mazé 10, 12, 15 lak kom lami Donald Trump or zase baludda suludda hári felto sadde óile, in zata zata lager né? Buijjó né? Mamela aró de hóraf óibo. Eé? Aró dolar, 2 dolar mamela loi muckil ói giyé goi de óile, Israelore dibolla no kuladde óile, hí hone dibo? Eé? Tóile Arob mullukor Salmanor demak kélaite, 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 kélaite bazi giyé holot. Buijjó né? Bazi giyé de holot. Iranor fisóttu Rus ai bori óile, Cina ai bori óile, ar to ene, to Rus zeto mazé, Cina zeto mazé ai bori, uitará hoi fare Iurope, NATO asé gori goli giyé. Hoi fare dua. Di Amerikanor muúmikká lagai. Ekkuare beng giya, Moge beng de zeman gori félai. Hare? Donald Trump ore. Halas. Yá tar decór bútore tar koum ín lami giyé goi, ruror mazé 10, 15 lak koum ínore kengori solibo ehón. Yá te hókumotottú lami zagón foribo ehón, mamela hótara no. Hótara óibo, ade talla kec no óibo ehón, hondilla mamela hótara óibo ehón. Bái faron né? Ítalla kec giyé héng goille, Netanyahu ttu kec asé. Iranot yían tuli diyé, hámaká ítaralla kec gorí kec ín adolot mazé tul. Noóile mana no zaibo héng goddé. Ótoba ene mamela híndilla yá. Ótoba ene lorai de gorónni nái, muúmikká de ónni nái ar. Fúra félaibo zak gorí. Ekkuri 6 tarík, ekkuri 7 tarík, ekkuri 8 tarík. Taríkor honó fatta asé né? Yían mandili hoillam madiya tarík. Einore híndilla gorí amottú share gorí tulot diya. Dehón né? Ín beci foñsa kom. Ínottú honó isar bisar nái. Er mane añárar koum ín loi de mili tái faron, mui tuáñrare hoitó sammá diriya. Beci dure añára. Beci dure. Ó ma, beci dure de, beci hóraf lorai asé añárar loi. Onorá hoi faro né? Buijjó né? Ín ajib, añárar uore itará batalumi ókkoi. Índilla zodi Allaye rahámot goille, decór bútore uggúa girót tirót índilla uggúa zon tozon banai dile, hoi no faram, noóile hotábattára, hóbor battára tulódde, ine muiyó dekóm, tuáñra dekór. Añára to bari mikká saidde hóbor. Sádharon gorí ante ekkán zinis tuillón niya, buijjó né? Ere ki lekí diye hoi faro né? Urdu mazé. Israilore, Irane Israilore mari, honore tuilló de híba honno hoi faro né? Naingra Wangri cóa cíl duwa Pakistanot. Há? Muhammad Kurshid kodi bariya. Híba Naingra Wangri cóa cíl. Imran Khanor lamattí accíl de bariya. Híbi hídi tuillí de yián. Buijjó né? Irane Israilore mari fata gorí félaiye sak gorí. Híya baade lamattí añárar zase Ayatollah Khomeini zase Muhammad Ali Ayatollah Khomeini te hotá kotá no hoówa, há? Nasrullahi wal Fath hoói de híyan ól tar lamattí lekí di. Buijjó né? Híyan ól lamattí lekí di. Ki mara de hon né? Maijjé de yián, hore maijjé de hoói faro né? Ziyán Israile nuclear bom banaibólla, boro boro atom bom banaibólla harhána ókkol banaiyé banar. Híyanor mazé thíki special attack goijjé engoré. Buijjó né? Duniyare deháiye de arit. Híyan Iranottú hoói di. Duniyare deháiye híyan. Ótoba né? Ziyán Israilor bútore atom bom banar, nuclear banar, híyanore thík gorí attack goijjé engoré. Duniyare tuli deháiye ekkuare. Híyan elan goijjé. Borabor ebbe. Ótoba né? Duaño to hoór, duaño hoór to. Ótoba né? Borabor attack goijjé de yián. Ziyán añárar Ayatollah Khomeini sábe hoói Nasrullahi wal Fath. Buijjó né, Irane ki ki ham ókkol goijjé. Macállah. Zeén ók, Ciya ók, ze ók. Kafer loi to lorer, zetará musolman ókkol Saudi Arabot 100 bosór fán hókumot gorer, Yuhudi, Nasara, musolmanore hótom gorí aite aite basibar surot nai. Ibár mazé yó tor mot aiccé bálla. Mane yián no de ki Saudi Arab Allar gór asé, mane hós goitto zon. Ar Saudi Arabor suga asé diya, ehón giya banar de ehón, lenda funa banar de social media mazé, ete kal no gore. Tare lenda funa, ijjot gile indila da goi diya. Kutta banar, lenda funa banar, beggín banai baade Irane hodún hotá hoiyé de aziya ki hóraf hotá. Tui Arob mullukor bakcói bout bosór man tui beci oñille kélaiyos. Oñille kélaibálla Iran loi uddá beci kucíc goijjós. Mui toré oñille kélaito no dim ar, hotá indilla. Mui toré oñille kélaito no dim ar. Mui zorur yiánor bodola loim. Zaibi horé ya? Horé zaibi? Hone basaibi ya? Ollai modde bodola loibi ya Irane. Sai táko na tuáñra. Ollai gorí modde bodola loibo ite. Ei duún iskulla maiyafuain, gurafuain mari félai hodin zata hotá lagene. Ayatollah Khomeini mari félai din zata hotá ne. Bát hánar hotá bad do, faní uddá gili no fari mori zaibi ya ite ya. Buijjó né? Ite, Saudi Arabor ite, faní uddá gili no fari mori zaibo de sai táko na. Do uddá di ana foribo de haram. Sara duniyar mazé fozol lagai de musolman maijjé de uddá itiri. Híyanor mazé Allaye Iranor átor mazé hamla bai, beggín sabut gora bai. Mogor Irane clear gorí hoi diye duniyar monti. Oñille beci kélaito sai, ekkodde tui engodde dari. Oñille kéla niya lainto tui engodde. Ken laigiya?